بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бюгюннгю тюбешиуюбюз, бюгюннгю сёзюбюз боллукъду къурман малны бла байламлы ахкамланы юсюнден сёлеширикбиз, иншаАллах. Эм биринчиси, къарачайча къурман дейбиз да, къурман десек, ол джууукълашыуду деб айтхан эдик да, Аллахыбызгъа джууукълашмакълыкъды къуллукъ этген бла. Эм уллу къуллукъланы бириди къурман мал кесген. Ол уллу къуллукъ эсе, хар муслиман адамгъа бир ишексиз билирге борчду ол къуллукъну Аллахны разылыгъына джетерча къалай этерге боллукъду, къалай этерге керекди, не этерге керекди. Эм биринчи, къурман десек, ол не затды? Ол мал кесмекликди. Не ючюннге? Аллахны разылыгъына джетер ючюннге. Ол къуллукъду, хар къуллукъ Аллахны разылыгъына джетер ючюн болургъа керекди. Хар къуллукъ да Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны сюннетине келишим болургъа керекди. Ол къуллукъну биз Аллах разылыгъы ючюннге эте эсек, ол къуллукъгъа не затны кесерге боллукъду? Хар джаны болгъан затны кесерге боллукъмуду, огъесе белгили мал бармыды кесерге тыйыншлы? Белгили мал барды кесерге тыйыншлы, ол да биринчиси тюе малды, экинчиси тууар малды, ючюнчюсю уакъ аякълы малды, къой бла эчки малды. Аллах ючюн кессек, бу эсгерилген малланы кессек, сора бу къуллукъну этерге заманы бармыды, огъесе заманы джокъмуду? Барды заманы, къарнашларым. Джылны ичинде заманы барды, айны ичинде заманы барды. Айны ичинде да Зулхиджа айны 10-чу кюнюнде эртденбла ийд намазны къылыб, андан сорады заманы. Ким къаллай болса да бир себеб бла ийд намазгъа дери кесгени болса ол малны, аны ол мал кесгени тийишмейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, джангыдан кессин ол малны дегенди. Ким аллай джерде джашай эсе, ийд намаз къылынмагъан джерде джашай эсе, не этеди? Ол келишдирирге керекди. Ийд намазны 8 сагъатда къыла эсек, 1 сагъат намаз къылыргъа кете эсе, 9 сагъатдан атлаб, алай кесеме мен къурман малым деб келишдирсе керекди, тыйыншлыды, иншаАллах. Сора, къарнашларым, аллай уллу къуллукъну кёб сорууу барды, кёб ахкамы, кёб джорукълары барды. Малны юсю бла да барды, ким кесерге кереклисини юсю бла да барды, кесерге керекли адам не халда болургъа кереклини юсюнде барды. Эм биринчиси, кесерге излеген адам, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды да, ким къурман мал кесерге излесе, Зулхиджа айны биринчи кюнюнден башлаб къурман кесер кюнюне дери тиймесин чачына, тырнагъына дегенди. Ол ашхы халды, иги халды. Ким хазыр болса, кимни мадары болса къурман мал кесерге, кесин ол халда тутаргъа, байларгъа керекди, тыяргъа керекди. Сора къурман кюн ол къурман этеди, иншаАллах. Ким бу затны билмей къалса, неда унутуб, чачындан, тырнагъындан алдыргъаны болса, ол къурман малына заран джокъду, иншаАллах. Алай Файгъамбарны сюннетине сыйынмагъанлыкъ боллукъду. Кимге борч этгенди Аллах субханаху ва тагъала къурман мал кесмекликни? Кимге мадар берген эсе, кимни мадары бар эсе, анга борчду. Кимни мадары джокъ эсе, анга борчлугъу джокъду. Аллах субханаху ва тагъала бу затда муслиманлагъа джумушакълыкъ этген этгенди. Эм да мадары болмагъан деб магъанасы не затды? Къарнашларым, мени мадарым джокъду деб адам эссизлик этмезге керекди. Бир джылдан бир джылгъа дери адамны бир джылы барды. Къуллукъ болгъанын ангыласа, сезсе адам, анга уллу сууаблыкъ аллыгъын сезсе адам, анга хазырланса тыйыншлыды. Сюйсе мал алыб асырасын, мал тутхан адам эсе, сюйсе рысхысындан джыя барсын, ол анга, иншаАллах, къыямат кюн уллу сууаблыкъ болуб, уллу къууанч болуб къайтырыкъды. Алай а кимни заманы джетиб, къурман кюннге мадары болмаса, къолунда болмаса, альхамдулиллах, анга борч тюлдю. Алай а адамны рысхысы барды, алай а ол кюн къолунда джокъду. Анга къурман малны артха алыб кесерге боллукъмуду, огъесе боллукъ тюлмюдю десек, анга боллукъду, иншаАллах, къурман малны артха алыб кесерге, ол рысхы сакълагъан джери бар эсе. Алай а не тюрлю да ол рысхы сакълагъан джери да джокъду, рысхысы да джокъду, аллай адамгъа артха борчха кириб, бойнуна джюк алмакълыкъ керек. Эм игиси, биреулен бир мал кессе, Тюе мал кессе аламат, тууар мал кессе аламат, къой, эчки болса да, биреулен бир малны кесгени ол эм ашхысы, эм игиди. Бир къой мал кесгенми ашхыды, огъесе тёртюнчю, бешинчи, алтынчы болуп тууар малгъа къатышханмы игиди десегиз, хар адам бир мал кесгени ашхыды. Ол къуллукъду, ол къуллукъну хар бири белгили кесини къуллугъун этген тыйыншлыды, ашхыды. Алай а ол Аллахдан джумушакълыкъды, тынчлыкъды. Алай этмеклик, джетеулен болуп бир мал кесген да, ол да, иншаАллах, къурманы тыйыншлыды, толуду, Аллах айтса. Сора эсгерирге излеген затларыбыздан бу затны юсюнде, ол да не затды? Бюгюнлюкде биз тюртюлген затладан не затды? Адам къурман малны алгъан сагъатда терс сатыу этилинеди. Къой малда да тюртюлебиз анга, тууар малда андан да кёп тюртюлебиз. Ол да не затды? Неге сатаса малынгы десе, ал да кес, чегерсе да багъасы бла, эт багъасы бла берирсе, дейди. Ол къурман тыйыншлы тюлдю. Аллай къурман этмеклик джокъду. Аны къурманы саналмайды. Биринчиси, къурманы саналмайды, экинчиси, аллай сатыу тыйыншлы тюлдю. Адам затны алгъан сагъатда, кесиники этген сагъатда аны багъасы белгили болургъа керекди. Багъасы белгили болмагъан затны алып сатыу этилмейди. Эм бек да къурманда, эм бек да къурманда сакъ болургъа керекди адам, аны къурманы саналмай къаллыкъды алай этсе. А тууар малда да алайды, талай адам болуп алалла, малны кеселле, юлюшле этелле да, хар ким кесини юлюшюн чегеди да, багъасын алай чыгъарады. Ол къурман мал алмайды. Ол эт сатып алады. Ол эт юлюш сатып алады. Аны къурман малы болмайды. Багъалы къарнашларым, эгечлерим, бу затха бир да бек сакъ болургъа керекди. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.